Napasangpeten ti local government unit ti Marcos dagiti nagatang a farm machineries babaen iti panangidadaulo ni Mayor Rofel Pambid adaytoy ket iti kabi ita na panawen ket maipayton kadagiti mannalon iti ili a Marcos, Ilocos Norte. Una po Joey, this week talaga nga isutin yung schedule digiti po nga winner bidder nga may deliver digiti nga farm machineries as makita tayo po iti auditorium radto yung digiti equipment tayo nga farm machineries numampay ka digiti nga bundaway 12 ti traktor nga mitad iti barbarangay amutay mo nga digiti dadto mga materialis na equipment na pay awampay sisiyam pay laeng ket ti tentative nga delivery date na into no bigat sapay kuma digiti nga kurang equipment may deliver kumantok na may schedule may tigo. Inbaga ni Mayor Pambid at tinagapuan ti pundo ana igatang ket ti excise tax ti tabako wenno ti Republic Act 7171 adaytoy ket share pelaeng ti ilida editawen 2016. Nagapon na reto nagapo iti RA 7171 mi nga share iti munisipyo iti taon 2016 pelang digiti nga share ket nagunumungan mi nga may gatang nga digiti farm machinery. Innayon ti Mayor asakbay a maibunong dagiti farm machineries ket adda iti maaramid a memorandum of agreement karagiti umawat agunglo dagiti mannalon tapno ti kasta ket mas adda a matagiben wenno masalwadan dagitoy. Adda iti maaramid ngamin nga MOA kadigiti apo nga recipient naglalalo iti barangay MOA ti LGU ken iti barangay tapno digiti nga farm machineries ket matagiben. Ado digiti na awat min farm machineries iti barangay lalo iti water pumps nga awan hangan ikan iti MOA na ket nuwan ken mabalin na ket digiti ko mga farm machineries ket agbayag mo so nga dapat nga adamot iti paganurutan tapno digiti bumarangay nga pakibunongan na digiti nga farm machineries ket tagibunan da digiti nga Gali kagumpay ni Pambid a makita wenno mabusisi analaing dagiti maipayan tangamin kunana ket iyat adayo na laeng itihaan a pagkikinawatan dagiti gunglo ti mannalon. Before nga may iti barbarangay ti kahit ko iti may clarify no sino ti recipient na no kasano iti panakaibunong na ken no sino digiti nga recipient tangamin dito ti hanga pagkikinawatan digiti umilin no talaga nga sino iti beneficiaries na adon to ti agri-rearing da kami to nga adad to LGU iti pabasulod da so nga pinayabak isuda before nga mayawat ken maalada digiti nga traktor inlay mo pinayabak ita tatno may lawlawag no sino nga talaga iti beneficiaries kasla itatay digiti apo nga water pump ti kaya digiti apong barangay officials aglalalo ka digiti ko punong barangay nga magnakadakwada digiti nga water pumps before nga mapanti CSO napintas lo na rin jahit ado nga min digiti encounter kon nga agri-reary ka digiti recipient ka digiti water pump nga digiti nakayawatan nan isumot latat ti mang usaran sumulat ti ayan na di nga water pump nga han nga may benepisyaran di kiti dadto mga farmers ket di yatang ko kayat adun di kiti bunong mi water pumps ka di kiti CSO lalo ka di kiti tobacco growers mi tay di na minsan adun sa dati water pumps nga may bunong 39 tinated mi din electric kang gasoline tinated mi ka di kiti tobacco growers na ibroto daday meeting dapat kung mga digiti pagtuunan iti kung sakmod nga minsan not all dapat adamot ti bagay digiti daduma tagkasapuran damot hanmot lang tay tabako hindi ka digiti In panakkel na adagiti maipaay ket dekalidad a farm machineries adagitoy ket nabaybayag metlaeng amausar. May farm machineries ti pagsaritaan no digiti nga klase ti equipment ko talagang number one kubuta nga talaga based in performance kundi giti da tractor na diti ilimin talaga nga kubuta kun
nakita min ti performance na taadda kami na ibunong nga gapu iti region 1 kada kami ngakas di mo lang nga traktor ada ka digiti San Heras so mo so sa dapelang ko napintos ti jay ada ko ka ti San Heras ada ko ka pa iti barangay nga ala no dapela ti blessings ket next year may kanto mo digiti COST Ti Iliam Marcos Ilocos Norte ket adaan 13 a barangay ken ti kangrunaan na pagsapulan dagiti umili ket panagtalon. Dagiti farm machineries ken farm supplies a ginatang ti LGU Marcos ket 12 a barangay iti maipayan ti traktor. Tasigon ken ipambid ket farm materials ti kiniddaw ti maysa barangay. Karaman pay a maipaay dagiti 39 a water pump. Amin naman nalon ket maipayan ti ganagan, sprayer, ken dagiti na duma-duma materyales a maipaay kadagiti mannalon. Napintas data po Joey, kasi lamakunak ka digiti po nga kailyak, aglalalo ka digiti nga farmers, makita dan no talaga nga tidet yung administrasyon, kati priority na talaga pagsayatan kung pagsapulan digiti po nga kailyak, aglalalo ka digiti farmers mi, ti iliming mi, te kunak man digiti pinagtalon lang ti number 1 nga pagingkaman mi, pagsapulan nga digiti po nga kailyak mi, ni bagbagami din, ni pakpakunami din, kadakwada, nga da estimated kadakwada, kadigiti nga gondaway, makita dan nga amin ni bagbagami kadakwada, nga pagsayatan da, adad to yun, tadto lamang yawatan, ti kabitan nga panawon, mayawat minton, adan to te maangay nga duras iti barangay, tapno mismo nga da kami nga taga LGU ti, mapan iti barangay, nga mangidanon, dagiti nga farm machineries tapno makita digiti po nga bumarangay nga digiti nga farm machineries ket naggapo iti LGU para iti pagsayatan. Tinagatang a rice reaper ket maibati iti munisipyo sigon ken ni Mayor Rofel Pambid. Dadaytoy iti kalikagom damet nga opisyales a mapagbalin a may sapay nga income generation ti pagkabanan ti gobyerno munisipal ti Marcos Ilocos Norte.